Куораттыы тупсаҕай эйгэни тэрийэргэ туһуламмыт федеральнай программа чэрчитинэн Таатта улууһун киинигэр сынньалаҥ пааркатын иһигэр аныгы тутуулар дьэндэһэллэр. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Сынньалаҥ пааркатыгар үлэ күүстүү оргуйар. Түөрт дьоҕус ларек велосипедынан ролигынан хатааһылыыр асфалламмыт суол, үөһээттэн көрөр площадка улууспут киинин сонун тутуулара буолуохтара. Аллараа основаниетын барытын кумахтаан, щебенкалаан, пучиналарын иин көтүрэн, хайаан үчүгдүк оҥоро сатаатыбыт. Балтараа тыһыынча квадрат тротуарнай плиткалаах, киоска эҥэр эмиэ төгүрүччү 364 квадрат улахан плиткалаах, уоттаах-күөстээх буолуохтаах, гирляндалаах буолуохтаах. Сварщикка күүс-көмө буолар уолаттар смотровой площадка тирэхтэрин бысталаан бэлэмнииллэр. Номнуо тутуу көҥдөйө бүтэн эрэр. Сотору кэминэн модьу-таҕа тимир иэҕиллэн, иһэрдиллэн, үөһэ тахсар сирэ оҥоһуллуо. Бу смотровая площадка с зоной отдыха диэн үөһэ пандуһунан тахаллар. Ол муннугунан эргиллэн тахаҕын уонна бу өттүттэн эмиэ кэннинэн түһэр тахар. Биһи каркаһын турар сылдьыбыт, улахан халыҥ тимирдэр барыта. Материал барыта кэлэр, тохтолоох үлэ бара турар. Тутуу тупсаҕай эйгэни тэрийэргэ туһуламмыт федеральнай тосхол иитинэн барар. Күн бүгүн аҕыс биригээдэ тэҥинэн үлэлии сылдьар. Современная городская среда программа комфорт среда ылбыппыт. Сиббытаҕас миллион ылбыппыт, оннуттан бу бэйэбит эбэм билинчэттэн татаха миллионнаах үлэ бара турар. Проегын биһи биирдэ тураахпыт Иван Иванович Кычыгын оҥорбут бэйэбит олбут. Онтон иһин проект буолуохтаах. Иттэн хотон төлө барар, бу хинтэп бүтү төлө кэллиэхтэрэ. Федор Матвеевич Охлопков аатын сүгэр сынньалаҥ пааркатыгар үлэ манан эрэ бүппэт, инники сылларга оҕо оонньуур былаһаакката тутуллубута. Аны Манчаары оонньууларын көрсө стадион баар буолуоҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.